Musolmanor hissadar kuala. Ítarar nosolore añára lof faile hoiyum, tuáñrar beradari, ei bongsodari zara asé, ítarare ekka Mog Rakáin beradar ókkolore hoó na. Añárar musolmanore ekka no maribólla, añára tuáñralla cúfaric goríyum, tarare hoiyum deri. Mogor nosol ziín eçé faraiyé, híinore hoiyum deri. Uitarare no. Uitarare hoibálla hoçé fare, híin de hodún, de asé, cátgaiya, cátgaiya de asé, kenadari Mog ókkol. Mane kenadari Mog ókkol. Kiyá? Pakistanor raza zibá ehón Cóbaz Córif uiththé, híbaye ki gorí ekkán hotá hoil, foóila, bút fail diya, sur, sur, sur en hoil híbaye eçé umra goittó accíl de, Pakistani ókkole sur en hoór. Háilla furu, parliamentottí íbaye cóbot gorí, sóon gorí ore, anate buzí loi baade yó maincé sur sur en hoór íbare. Íbaye foóila zibá niki bút fail, zeén gorí loibó loiyé, íbare en hoilde ekkán hotá asé yían. Yían ki soó na. Kursi duniyair mazé zeto dhoóñr kursi, eto keñça tuá, keñça sahán. Kursi, dhoóñr kursi, zeto uñsol, zeto mozbut, zeto dhoóñr kursi asé, iín óilde eto keñça tuá. Ene sailé tailé hoóde be telteilla, bútore beggín keñça tuá. Áte suge saiyóre, keñçar jálir mazé zaiyóre, boiyónnan insánor izzotollai nuksan, en hoiyé goto baror mazé. Ta abka aziya zaiyóre, haliya furu zaiyóre, híbaye abbar yíanor mazé sóon gorí ore hoó de añí decóre sóoillum, amodoni goijjum, hossa goríbolla kucíc goríyum, ham goijjum, tam goijjum. Tó hotá uán foórai giyói niki? Ziyán PM kursi asé, dhoóñr kursi asé, yíanoré tui nize baze hoóli de, ki hoóli? Hoóde yíanoré, yían hoóde ekko keñçar tuá, guza keñçar tuá kursir bútore diyé, uottí telteilla gorí de, boile hoóde fundot mazé hé gola gole. Tui nize baze hoóli, aijja yíanot abbar boi giyós goi. Ka? Yíanor hotá murad, yían hoitó saidde ki, onora zará niki Rakhain beradar ókkolor bongcó ókkol asó, tuáñra hoi faro, tuáñrar hotá yían ítara no fúnedde. Ar añára yó hoi fari, tuáñra hono Mogor zatottú eçé aiccó de no, Musolmanor zatot aiccó de no. Tuáñrar bongcó hono Mog asé de héen ó no. Toi duniyai hás kátili hísafe tuáñra ekka tarár uzu thaniyóre, izzotor hotá hoitó saiyó de, Rakhain beradar ókkole hoitó saiyó de. Abke, cisíyan, yían hoi faro né, yían Rakhain beradar ókkol hoiyó de, hoódde yíanor mazé Moge faileyó tuáñrare keñçar tuá golai dibo, koume faileyó tuáñrare keñçar tuá golai dibo de yían. Eé? Ubaye, de asé ki nam hoó? Maincótti 80 bosór umorot mazé, 80 zettót, 90 zettót umor óibo, hétodin umoror mazé manúic íbare beçiyaindor thalor mazé rakí fare. Uggúa buijjá beça óile, uggúa morotfuare 90 edde 80 zettót umor óibo, manúic íbare beçiyaindor thalor mazé rakí faribo. Soya. Beçiyaindor thalot rakí faribo. Toi kiyá? 80 edde 90 umor óile, híbattú, íbaye hoi no fare de beça neki, beçi neki, beça neki. Íba naki beça, naki beçi, yían íbaye hoi no fare. Te táile akser maincé ki gore? Cúkuriya, YouTube or mazé zará niki, giya ókkol dór, message ókkol dór, endilla Facebook page o online di de, eçe zará niki message ókkol dór, Allah jazakallah khair, beci cúkuriya. Tóile akser maincé eilla totowur, de asé beci thamrong goijja dec óile, kimoti decor mazé, añárar decót no ba, Karunor bil nai, naturally, ziyót mone hoó yót tái farer, bilot táker, gumot táker, ín hono hotá nai. Kiyá? Spirulina hoó de híba zoloccúa. Zoloccúa hoó de híba duniyar mazé sobse kimoti ciz zindigilla buli, añára fanir foti zoloccúa hái felai, onno fari. Te añára eçe etolla, biyaram siyara hom de ziyót híyot gúm zai felai fare. Te e zagar mazé de Karunor bil aiyé. Zonore zonore uggúa uggúa rum diya fore. Te íbare hísab gorí ore maincé ki gore? 80 bosór, 90 bosór umor óile, endilla eriya 80 90 bosór umor óile híbare, ó dede zer faindor thalar mazé, íbare ó dede, kiyá íba beçaó nai, beçió nai. Tui beçaó nai, beçió nai, 80-90 bosór umorot tui ibáre hoçé félai.